السلام عليكم يا حضرات، أهلا وسهلا بيكم in a super ACT practice class. شباب, today we will finish امتحان ACT December 2020 إن شاء الله. كل سنة وانتم طيبين. Now, النهاردة إن شاء الله يا أعزائي هنعمل passage number 5 في الإنجليش وهنعمل passage number 4 في الريدنج، وبكده نكون خلصنا الامتحان العظيم ده يا عبقرة. Before I tell you المنيو بتاعنا النهاردة, I need to check whether you are A or not and whether you are R or not. Are you alive? Are you ready? Let me know في comments please, and please be alive and ready. هتفرق معايا كتير. I love teaching alive people. Okay? And ready people. يلا بسرعة في comments please. Now, النهاردة إن شاء الله يا عبقرة هنعمل المنيو بتاعنا slightly different. Okay? هناخد passage 5 English كلها على بعضها مرة واحدة. هنخلصها في about نص ساعة 35 minutes حاجة كده مرة واحدة. Okay? Then إن شاء الله بعد ما نخلصها هناخد break 5 minutes إن شاء الله. Then بعد ما نخلص البريك العظيم بتاعنا ده هندخل على passage 4 reading ناخد منها part، وبعدين ناخد another break، وبعدين ناخد passage 4 reading الجزء التاني. So only 2 breaks النهاردة 5 minutes each. Okay? 5 minutes each. ولا أقول لكم بصوا هقول لكم حاجة، أقول لكم عشان أنتوا برضو ناس شاطرة وبتاع. طالما هناخد دي كلها على بعضها I'll give you 7 whole minutes. Okay? 7 minutes break في الأول بعد passage number 5, then 5 minutes break في النص ما بين الاتنين passages بتوع الريدنج أو الجزئين بتوع الريدنج passage إن شاء الله. Okay? Yes, I do think it's a double passage. المهم. So this is إن شاء الله what we will do today. Now, شباب, I need to double down على حاجة قلت لكم عليها كتير قبل كده، وهي أهمية القراية الكتير. It is super important يا عبقرة إن حضراتكم تعودوا نفسكم إن أنتوا يومياً بتقروا English بمستوى ال ACT أو ال SAT. And this is very easy to achieve. Okay? Whether حضرتك خلصت معايا الكورس بتاعنا ده أو ناوي تكمل وتحل معايا تاني بعد كده، أو ناوي تاخد SAT, ST level X أو whatever. في كل الحالات you have to maintain a diet زي الأكل كده of reading one passage كل يوم. هتجيب passage منين؟ من أي source أنت عايزه، امتحانات SAT أو امتحانات ACT. ممكن تاخد الofficial SAT، ممكن تاخد الofficial ACT books اللي ورايا دول، ممكن تاخد أي امتحانات real، والهدف يكون إني أقرأ الباسج نفسها، أحاول أفهم الباسج دي بتتكلم عن إيه، أكتب معاني الوردز اللي أنا مش فاهمها في الباسج نفسها، أطلع الديفينيشنز بتاعتها، أتفرج على فيديو على يوتيوب يكون بيتكلم عن الموضوع اللي الباسج بتتكلم عنه. كل الحاجات دي مع بعضها هتساعدني جدا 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 في إن أنا أكون prepared whatever test هاخده. هتخليك واحدة واحدة وانت مش حاسس بتبني الانجليش فيتنس بتاعك and you will become much better بعد كده ان شاء الله no matter انهي امتحان هتدخله next كمان اسبوع، اسبوعين، شهر، 2، 3 سنة. المهم ان نحافظ على الدايت ده. It's super important. Okay? Now انا عملت فيديو I'll try to put اللينك بتاعه في الكومنتس كمان شوية أو دلوقتي. أوكي؟ المهم عملت فيديو كنت بشرح فيه الموضوع ده بتاع السيلف ستادي والانجلش فيتنس mainly للطلبة اللي بيخلصوا معانا الكورس بتوع جريد 8 و9 وكده، بيبقوا عندهم مدة طويلة عايزين ان هم يشتغلوا لوحدهم، فبشرح حكاية الانجلش فيتنس والسيلف ستادي دي، وحاطط انا عامل ويب بيج عندي على الويب سايت حاطط فيها مجموعة من الريسورسز. اوكي؟ وفي الفيديو ده وانا بعمله كنت لابس نفس التاي دي. اوكي؟ فانا قاصد ان انا النهارده افكركم وانا لابس التاي دي look for the video بتاع الانجلش فيتنس سيلف ستادي اللي فيه التاي دي وانا لابسها في الفيديو and watch it. It's important. فيها لينك لشوية حاجات مهمة، جهزت انا كتاب فيه شوية passages. المهم watch it. I think it will be مفيدة بالنسبة لكم. عامة اقرا كل يوم، لازم تكمل شغل في موضوع القراية ده. It's super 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 important يا عبقرة. اوكي يا شباب؟ اوكي يا شباب؟ اوكي يا شباب.
تمام، يلا بينا نبدأ دلوقتي بباسج نمبر 5. كل يفتح معايا باسج 5 في الانجليش، هنحلها مع بعض بالتفصيل مرة واحدة ان شاء الله. عايز سوبر نوتس، عايز سوبر كومنتس، اوعى تنسى تبعت النوتس بعد ما نخلص. and I want to see notes and comments. اوكي، يلا يا شباب افتح معايا باسج 5 English. Let's go. يلا بينا يا حضرات نحل مع بعض من امتحان ACT December 2020 passage number 5 في الانجليش، اخر passage عندنا في الامتحان العظيم ده في الانجليش تيست. Okay, more than a silver lining. Iridescent clouds in which patches, bands, or waves of color appears are arresting phenomena. Okay, سريعا هنا يا شباب, we can see that this is a punctuation slash subject verb agreement question, يعني grammar and punctuation مع بعض. Or actually it's grammar because the punctuation كله ثابت. You can see هنا we have a dash, a dash, a dash, a dash. So even though فيها punctuation underlined, إنما كلهم فيهم dashes. So المشكلة مش في الداش. Okay, really quickly شباب, هنا we have a dash, هنا we have a dash, then we have a verb هنا, يبقى السبجكت بتاع الverb ده مين؟ اللي قبل الداش. واللي قبل الداش مش متسطر اللي هو ال iridescent clouds يعني plural، يبقى لازم يكون عندي are. يبقى الإجابة اللي فيها is والإجابة اللي فيها is غلط. أوكي؟ بسرعة A ولا B؟ A ولا B؟ A ولا B؟ A ولا B؟ Yes, the answer is B. Why؟ تعالوا نبص. Iridescent clouds in which patches, bands, or waves of color. طب لما بيكون عندي or، فكروني كده يا شباب، لما بيكون عندي or مين بيكون السبجكت؟ خدنا الكلام ده في level 1 subject verb agreement 1.1. يعني لو عندي كلمة A وبعدين عندي or كلمة B وبعدين عندي verb، مين بيكون السبجكت بتاع الverb؟ الكلمة A ولا الكلمة B؟ بسرعة الكلمة B، الكلمة اللي أقرب للverb. طيب يبقى هنا مين السبجكت بتاع كلمة appears؟ waves of color، صح؟ في preposition يبقى waves مش color. حلو قوي، يبقى عندنا هنا 1.1b subject verb agreement. السبجكت بتاع appears هي كلمة waves appear، تبقى الانسر B. super easy. Okay, let's move on. عبقرة. Aptly nicknamed rainbow clouds, flaunting displays that range from pastel suffusions to vivid fiery streaks. ايه رأيكم؟ Why is 62F wrong? It is wrong. Why is it wrong? بسرعة. Hurry up. برافو عليكم. فيها هنا ممكن نقول غلطتين. ممكن نقول فيها غلطة 5.7 misplaced modifier. ازاي؟ بقول لك aptly nicknamed rainbow clouds وبعدين كوما. لازم بعد الكوما اقول ايه؟ اسم الحاجة اللي nicknamed المسمى rainbow clouds. يبقى لازم يكون في هنا ايه؟ subject. لازم يكون هنا في noun. مش flaunting displays ده هنا it's a verb actually حتى مش adjective. So no ما تنفعش. طيب كمان ممكن نقول ان دي فيها fragment على اساس ان flaunting ده verb لوحده ملوش subject weak verb يبقى fragment. ماشي. ايه رايك في G؟ بسرعة. aptly nicknamed rainbow clouds and لا انا عايز comma وبعدين subject. طيب with ومفيش comma اساسا برضو fragment و misplaced modifier يبقى ما ينفعش غير H. aptly nicknamed rainbow clouds comma. مين بقى دول اللي اسمهم rainbow clouds؟ they. مين هم they؟ اللي هم rainbow clouds. اوكي، اللي هم iridescent clouds اللي قلنا عليها فوق. ماشي يلا. displays that range from pastel suffusions to vivid fiery streaks. ايه رأيكم نقول range ولا differ ولا rank ولا trek؟ دول يعني يعتبروا كلهم vocabulary. It's a vocabulary question pretty much. Yes, برافو عليكم. ايه range. انا بقول لك هنا انها بتعمل displays، بتعمل اشكال او بتعمل الوان. الرينج بتاعها from كذا to كذا. اوكي؟ وهنا تاخد بالك من كلمة from و to. مين من الوردز دول بيجي معاه from و to؟ مفيش غير range. فممكن نقول ان فيها vocabulary وممكن نقول ان فيها idiom كمان على اساس ان range from كذا to كذا. ما ينفعش اقول لك rank from كذا to كذا، يعني ينفع بس rank يعني ترتيب which won't make sense. Trek معناها ان هو بيعدي،
مسافة معينة ملهاش معنى. differ بيختلف from كذا to كذا، بيختلف من اللون ده للون ده، برضو ملهاش معنى قوي. range is the best one كvocabulary. اوكي بصوا عشان ما تتلخبطوش، شيلوا idiom دي عشان it's a little bit يعني complicated. حتة الإيديوم هنا it's just vocabulary. okay just keep it as a vocabulary question. بالطريقة دي لما تيجوا تذاكروا قبل الامتحان محدش يتلخبط. But the conditions that iridescence requires are far more elusive than. حلو قوي. اسم الغلطة ايه في 64 يا شباب؟ عايز اسم الغلطة مش عايز الإجابة. يلا يا عباقرة بقى اشتغلوا شوية. 64 اسم الغلطة ايه؟ hurry up. يعني قولوا لي 3.1 5.2 4.100 حاجات زي كده. بسرعة. hurry up. come on guys. 5.6 diction mistake. diction mistake لما يكون في كلمتين شبه بعض وأنا بلخبطك في ال words دي. هنا عندنا ال diction mistake بتاعنا، اكتبوا please هنا تحت. اوكي ما بين كلمتين، كلمة allude وكلمة elude. ماشي دول هنا كده الفيرب. الادجectives بتاعتهم او الادverbs على حسب انا عايزهم فين، بس هنا as an adjective كلمة elusive اهي و elusive اهي في H و J. يعني F و G elusive بال A، H و J elusive بال E. طب الفرق ما بينهم ايه؟ allude اللي بال A دي معناها ايه؟ يرمز لحاجة، معناها يشير لحاجة، معناها يلمح لحاجة، بيلمح. يبقى to allude to something بترمز لها، بتشاور عليها، بتلمح للحاجة دي، مش بتقولها مباشرة. elude بقى أو elusive معناها إيه؟ معناها غامض، معناها بيلف ويدور، معناها مش صريح. أوكي؟ يبقى to elude معناها إنك أنت تتوه في الكلام and so on. ماشي؟ فناخد مثلا elude أو elusive، عايزين نكتب بس أي كلمة نفتكر المعنى ده. اكتب يعني غامض. اوكي؟ غامض، غموض، يخلي الحاجة غامضة، على حسب هي بقى verb ولا subject ولا بتاع ده verb ولا noun ولا adjective ولا ايه، انما ده المعنى بتاعها. اوكي؟ طيب هنا بقى بيقولك ال conditions اللي ال iridescence requires، الشروط اللي محتاجينها علشان يحصل iridescence ده are more elusive يعني بيلمح اكتر، ولا more غامض than بتاعت الرينبوز؟ ايه رأيكم؟ اكيد الاجابة elusive بالاي. يبقى الاسباب، الحاجات اللي احنا محتاجينها علشان يكون iridescence موجود، حاجات غامضة، حاجات مش واضحة، حاجات صعبة. تمام. طيب عندنا another diction mistake هنا. diction mistake الأولى اللي أنا لسه قايل عليها دي، والdiction mistake التانية ما بين كلمة than بالA وما بين كلمة then بالE. لما بيبقى عندي comparison لازم أقول than اللي بالA، وهنا عندي comparison فعلا، يبقى لازم أختار than اللي هي J، و H غلط علشان then دي غلط. اوكي شباب؟ فdiction mistake و very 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 common words allude و elude أو elusive و elusive و then و then. Okay? Okay, let's move on. Think of every cloud as a vast collection of wet or icy particles. For iridescence to occur, many of these particles must be roughly uniform in size and shape. They must also be minute, smaller than most cloud particles. Finally كذا. طيب بسرعة 65. Which choice يبقى ده سؤال. Reading most specifically indicates how minute the particles are. يبقى عايز حاجة بتحدد لي بالظبط، أكتر حاجة specific، أكتر حاجة محددة ل how minute. minute يعني small، دي مش minute يعني دقيقة، دي minute معناها small. اكتب please how small they are. I'm gonna count till 7 1 2 3 4 5 6 7 65A 65B 65C 65D. Yes super people، طبعا C، وفيها النمبر هاك بتاعنا. انا بقولك عايز اكتر اجابة specific تحدد لي how minute how small they are، يبقى I need to have a measurement، ودي الوحيدة اللي فيها measurement. اوكي؟ ماشي.
Finally, a portion of the cloud, typically along the edges, must be nearly transparent. حلو قوي. Now, خدنا قبل كده hack معينة كده عايز أفكركم بيها 66 هنا. لو عندي 2 commas ده بي equal لو عندي dash وبعدين شوية كلام وبعدين dash. بص حطها لك كده عشان محدش يتلخبط. يبقى كلام ما بينه 2 commas يساوي كلام ما بين 2 dashes. يساوي كمان ان يبقى عندي الكلام ما بين 2 parentheses. اوكي ماشي. بص عشان ما لخبطكوش نغير الكالرز كده. يبقى ده بيساوي ده بيساوي ده. كلهم صح خلاص. ويعني في اسباب معينه او فروق معينه صغيره ما بتجيش في الامتحان عاده، ما توجعش دماغك بيها. انما اللي غلط وده بيجي في الامتحان زي ما موجود في نمبر 66 انه يستخدم الحاجات دي مع بعضها. فمثلا G فيها parentheses وفيها كوما. اوكي. H فيها كوما وبعدين البارنتيسيز. J فيها البارنتيسيز وبعدين فيها الكوما. unless ان الكوما دي بتاعت حاجة تانية. انما لو الكوما دي مش بتاعت حاجة تانية يبقى ملهاش لازمة، تبقى غلط. يعني ما ينفعش احط واحدة كوما واتنين parentheses او اتنين كوماز مع اتنين parentheses، ما ينفعش. يا ده يا ده يا ده، الا اذا كانت الكوما دي بتاعت حاجة تانية وهنا الكوما دي مش بتاعت حاجة تانية. ماشي. يبقى finally a portion of the cloud parentheses حطينا a positive ممكن اشطب عليها كلها. ها مالها must be كذا. مفيش لازمه ان انا احط كوماز ولا اي حاجه. يبقى الاجابه الصح F على طول. اوكي يلا move on. Together these traits cause sunlight passing through the cloud to diffract consistently. Okay. It's consistency that allows people to see individual color. Now بسرعة جدا لو انت بصيت على السؤال ده هتكتشف ان في غلطة fragment 5.9 لان بقولك it's consistency. يعني ايه الconsistency بتاعها؟ يبقى ده subject that allows people to see مالها؟ يبقى دي فيها subject without a verb او فيها subject ومعاه that. فاكرين اللي هو that والwhich في 5.9 fragments. اوكي يبقى دي غلط على طول. طب تعال نبص على B. It's this بالapostrophe s. يعني كاني بقول لك it is this. يبقى it the subject is the verb. كده بقت complete sentence. It is this consistency that. كده بي جميلة. طيب it is its consistency. دي جميلة قوي مستر كريم بس فيها غلطة صغيرة قوي قوي قوي. ينفع يبقى عندي it's ووراها apostrophe؟ غلط خالص. لان اصلا كلمه اتس من غير apostrophe لوحدها دي مالها possessive. فاحط لها كمان apostrophe بعديها؟ اكيد لا طبعا. اوكي double possessive. طب هنا it's this. لا دي هنا فيها ايه 5.6 diction لانه استعمل الاتس اللي هي possessive pronoun. انما انا اقصد اتس اللي هي مين اللي فوق اللي هي it is. اوكي يا شباب. now this is super important. محدش ينسى الفرق ما بين اتس دي وما بين اتس دي. قلناهم قبل كده 100 مره. سوبر امبورتنت تبقى عارف الفرق ما بينهم. وما فيش حاجه اسمها اتس اي تي اس بس وبعديها في apostrophe. ده غلط خالص. اوكي يا شباب ماشي يلا. Visible sunlight is actually multiple wavelengths of light, comma, each with its own color. Okay. Now, if you look here على الكوما دي and we use comma in the middle hack هتلاقي ان السنتنس اللي قبل الكوما complete ولا incomplete. هعد ال 3 عايز اعرف السنتنس اللي قبل الكوما complete ولا incomplete. 1 2 3. sentence اللي قبل الكوما visible sunlight is actually multiple wavelengths of light. complete sentence. Okay super people. بعد الكوما each with its own color. incomplete sentence مفيش verb. طب complete comma incomplete ده ماله؟ مبدئيا صح. يبقى F ما فيهاش حاجة غلط. طب تعال نبص على G. multiple wavelengths of light and each with its own color. ايه اللي حصل؟ طالما في and يبقى يا اما two complete thoughts يا اما في تكملة. فهنا دي هتعملي fragment لان ال and دي كانها بدأت sentence جديدة بعديها. each with its own color بيعملوا ايه بقى؟ ماشي. H غلط على طول. why is H غلط؟ مين يقدر يقول لي H غلط ليه؟ هعد ل3 1 2 3. hurry up guys لازم تسرعوا شويه مش هينفع الكلام ده. احنا قلنا اصلا ان each with دي مالها
incomplete sentence. طب هو ينفع يبقى عندي semicolon أو semicolon وراها incomplete sentence؟ No no no. J. صح ولا غلط J؟ بسرعة. صح وغلط and why؟ صح ولا غلط and why؟ صح ولا غلط and why؟ ها؟ each has. خد بالك احنا هنا كان عندنا ايه فوق في F؟ each with، والwith دي خليتها incomplete. انما لما اقول لك each has كذا، each ده subject وhas ده verb، يعني complete sentence. طب واللي قبل الكوما احنا اصلا مطلعينه ايه؟ complete. طب 2 complete بينهم كوما تبقى ايه؟ 5.8 run on sentence. يبقى J غلط. easy peasy. Easy peasy. Number 69. Sunlight usually appears as white light because all the wavelengths are traveling at the same angle. What do you think, guys? 69. بسرعة. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, 69 is just A. It's super. All the wavelengths are traveling at the same angle. ما فيهاش حاجة غلط. طب تعال نبص على B. All the wavelengths which are traveling at the same angle and the eye can discern them? No. 5.9. Fragment. which دي هتعمل لي fragment. طب بص على C. Because all the wavelengths which travel 5.9 fragment. طب ودي because all the wavelengths that travel 5.9 fragment, which with that عملوا لي fragment. Super easy. Okay شباب؟ Okay. But when sunlight collides with a cloud particle, the component wavelengths are deflected at different angles. ماشي. An event known as diffraction. Now هنا بقى ناس كتير هتيجي تقول دي شبه اللي فوق بتاعت 68. تعال نشوف بقى complete و incomplete وفي comma in the middle hack. It's good انك انت تعمل كده. Okay. ولكن don't you have to look at the question and look at the answer choices you have first? Which of the following alternatives to the underlined portion would not be acceptable? يبقى أنا هنا عايز الإجابة اللي مالها اللي غلط. ماشي، خدوا بالكم السؤال ده بيجي في ال ACT دايما بتاع النوت ده، خدوا بالكم. اوكي ماشي بسرعة. sentence زي ما هي كده أنا مش شايف إن فيها غلط. The component wavelengths are deflected at different angles. An event known as diffraction. complete و incomplete مفيش حاجة فيهم. طيب بس مفيش ولا واحدة من الأربع إجابات دول إعادة لنمبر 70. مفيش واحدة اسمها no change. أوبسي. يبقى تعال نقراهم واحدة واحدة. نبدأ ب F. But when sunlight collides with a cloud particle, the component wavelengths are deflected at different angles, which is an event known as diffraction. حلو. Angles dash an event known as diffraction. وممكن نحط complete dash incomplete أو complete comma incomplete. صح ما فيهاش مشكلة. طب H. different angles which is known as diffraction. تعدي برضو ما هياش 100% يعني، بس ممكن تعدي. اوكي المفروض الwhich ترجع الكلمة اللي قبلها على طول in most cases. طب حتى لو انت شايف ان H غلط تقول مستر كريم لا دي misplaced modifier. which لازم ترجع الكلمة اللي قبلها وangles مش الكلمة اللي قبلها على طول اللي هي معناها which. انا معاك خليها شوية. طب تعالى بقى على J. عندي comma in the middle hack. اللي قبله complete واللي بعده complete. دي 5.8 run on sentence. دي 100% wrong. اوكي طب هو عايز ايه؟ عايز الإجابة الغلط اللي هي مين؟ اللي هي J. يبقى 70 الإجابة J. اوكي شباب؟ اوكي. When the diffraction is consistent, when all the red light waves deflect at one angle, the blues at another and so on, comma the eye can مستر كريم أنا عرفت دي برضو نفس الغلطة اللي فوق. في عندي 2 parentheses وعندي commas بقى وأنا عرفت خلاص بقى الموضوع وأنا شاطر وعبقري وبرافو عليا. No you're not. You need to check the question. ده سؤال reading. Oops. تعال نقرأ. If the writer were to delete the underlined portion يبقى عايز يديليت كل السنتنس دي. خلاص. Adjusting the punctuation as needed, the essay would primarily lose. يبقى السنتنس دي لازمتها ايه؟ تعال نبص. هل هي explanation ولا example ولا indication ولا details؟ مبدئيا
explanation واكزامبل حلو قوي. ليه؟ لان احنا عارفين لما يكون في حاجه ما بين parentheses دي عاده بتكون ايه؟ يا example يا explanation. حلو. طيب ايه رايك نلعب اللعبه دي بسرعه قوي؟ when the diffraction is consistent ايه بقى اللي جوه؟ الريد لايت بيحصل له كذا والبلو بيحصل له كذا. هل ده شرح ولا ده example؟ ده example. عرفت منين؟ الشرح كان قال لي ان الديفراكشن ده معناه ان الانواع المختلفه من اللايت بيحصل لها كذا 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 كذا، انما في الحقيقه هو هنا اداني example للبلو وللريد. يبقى I would go with B على طول if I have to يعني guess بسرعه في الامتحان. طيب تعال ناخدهم واحده واحده. هل ده explanation for why red and blue light waves deflect؟ No، ما حدش جاب سيره why. هو هنا بيديني example ان البلو بيحصل له كذا والريد بيحصل له كذا، مش بيقول لي ليه بيحصل. B an exam طبعا explanation كمان برافو عليكم فيها two general skill، ما ينفعش حاجه قصيره قوي كده تبقى explanation، خدناها في الريدنج. An example that helps clarify what happens when diffraction is consistent. بص هنا قال لك ايه قبليها؟ when diffraction is consistent. يبقى بيقول لك diffraction is consistent وبعدين بيديك عليها example. makes sense. C an indication that only blue and red light waves are visible. ايه رأيك؟ غلط. ليه؟ لأن هنا قال لك ايه؟ الريد لايت والبلو and so on. يبقى ده مجرد بيديني ايه؟ example ان البلو والريد دول examples، انما في حاجات تانية كمان اكيد. D when the diffraction is consistent sorry ده عبارة عن details that specify why iridescent clouds are rare. Again extra information. okay انا هنا بديك example للبلو والريد بيعملوا ايه، مش بقول لك why اي حاجة خالص. okay Okay. Diffraction happens in all clouds, but most cloud particles are too large and irregular to diffract sunlight consistently. One particle might deflect red waves at the same angle and adjacent particle deflects green. Or, in really close-knit clouds, each light wave is likely to collide with a series of particles deflecting at a different angle every time. 72. Which choice most closely maintains the tone established in the essay؟ طالما قال لي tone يبقى غالبا بيتكلم على الregister اللي هو formal informal skill. okay or hack او سميها زي ما انت عايز. now ايه رايك في كلمه close knit يعني كأن حاجه متخيطه جنب بعضها قوي، ده يعتبر informal. طيب بص على M more crammed يعني مزنق في بعضه informal. مش هقول لك ان اللايت الكلاودز في السماء مزنقه في بعضها informal. jam packed يعني مزنوقين في بعض كأنهم في يعني كلمة جام بتستخدم لمعنيين يعني. ممكن نقول زي مثلا الترافيك جام لما بيكون في المرور في عربيات كتيرة ملزقة في بعضها، انما المعنى الاساسي جاي من الجام اللي هو المربى، فالحاجة كأنها مكبوسة جوه برطمان المربى يعني it's informal. okay اكيد يعني. then we have كلمة denser a nice real simple short English word, so denser would be the best one. okay شباب ماشي. Each light wave is likely to collide with a series of particles deflecting at a different angle every time. In both cases, the different light waves cross paths and the cloud appears white. In iridescent clouds, for example, deflection angles don't conflict. طب ثانية واحدة، ده هنا على طول it's a transition question. I think it's super easy. Let me take your votes. and أنا ما خدتش votes for number 72. So number 73 everybody. مين عايز A؟ مين عايز B؟ مين عايز C؟ مين عايز دي؟ 73 come on. برافو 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 geniuses. now طبعا I know this is a little bit difficult if you don't understand the passage في الامتحان، بس if you look really closely بصوا الموضوع بسيط. هو هنا كان بيتكلم معايا من شوية على ان في نوع من انواع clouds اهو اسمه ايه اهو in the diffraction happens in all clouds but most cloud particles are too large. One particle might كذا.
في بقى very dense clouds each light بيعمل كذا كذا كذا، فبيتكلم على اللي بيحصل لللايت جوه الكلاود، وبيتكلم هنا عن ال deflection والديفراكشن والكلام ده. بعد كده راح قايل لي بقى ان iridescent clouds deflection angles don't conflict، اللي هو عكس اللي ايه اللي حصل هنا فوق. فهو كان بيتكلم على النوعين من الكلاودز او الديفليكشن بتاع اللايت وال diffraction بتاع اللايت in the two different types of clouds or the two different types of clouds. Yes, exactly. And therefore كان ده عكس اللي فوق او في contrast معاه، ف we would go with however. Okay? For example ده لازم يديني example which is not the case. Consequently يعني reason cause and effect not the case. Furthermore يعني بيكمل على الايديا اللي كانت فوق، وهو هنا ما كانش بيكمل على الايديا، هو كان بيديني ال contrasting idea. As sunlight passes through the cloud, patches, bands, or waves of color become visible. ولو انت ما فهمتش اي حاجه من اللي انا قلتها في السؤال اللي فات وحاسس انك في الامتحان مش هتفهمها قوي كده، just remember to not spend too much time on something you don't really understand on the test and rather كمل، because لما تكمل هتكتشف انه هنا بيقول لك ايه اللي بيحصل، ان بيبقى فيه color. طب وانا لسه فوق كنت بقول لك ان cloud appears white، فبالتالي خدت بالي ان الحاجتين دول عكس بعض. اللي فوق كانت بتتكلم على ان الكلاود white، وتحت كنت بتكلم على ان في color، عشان كده however makes sense. So if on the test you find انك تهت، if you find ان الاجابه بتاعت السؤال ده needs ان انا اكون فاهم الباسج بتتكلم على ايه وانا مش فاهم وما عنديش التايم الكافي، don't overthink and don't spend too much time on this question. Just skip it, go on, and then ارجع لها تاني. You will probably find some kind of hack أو trick أو حاجة to use. And if you don't, just guess فيها. Guess first by eliminating two answer choices, then choosing the best one from the remaining two choices, وده اسمه educated guess. Or if you have to, just use random guess علشان خاطر تقدر تلاقي الانسر بسرعة. Okay, super people? Okay, super people. يلا بينا نكمل. Number 74, 5, 4, 3, 2, 1, 0. مين عايز 74F, 74G, 74H, 74J? Come on, guys, hurry up. Okay, تعالوا نبص. This is a reading question. عبقرة. Reading. بص بقى. الreading question ده بيقول لي given that all of the choices are accurate, which one best concludes the essay? يبقى أنا عايز conclusion by reiterating يعني يقول تاني both the reason for iridescence in clouds and its visual effect. Okay? Now أنا هحل لك السؤال ده في ثانية واحدة بس في الامتحان. وخد بالك ده question 74 يعني السؤال اللي قبل الأخير في الامتحان، يعني غالبا لما حضراتكم توصلوا للسؤال ده هتكونوا خلاص مش شايفين قدامكم وما عندكوش غير ثواني فاضلة. Here's what I would do. I would say استنى، ده السؤال بيقول لي أنا عايز conclusion للأسي reiterate both the reason and الإفكت، يعني أقدر استعمل هنا and skill بتاعة الريدنج. السؤال بيقول لي أنا عايز concluding sentence اللي هتعمل لي حاجتين كذا and كذا. طيب تعال بص على F. As sunlight passes through the cloud, the patches, bands, or waves of color become visible. طيب بص على J. This rare phenomenon can be enjoyed. طب بص على H. Iridescence will be nearly impossible unless light waves can avoid colliding. بص على G. Every particle deflects distinct light waves at consistent angles and breathtaking colors emerge. الوحيدة اللي فيها and، الوحيدة اللي فيها حاجتين. طب النص الأولاني هو إيه؟ reason for iridescence. ليه بيحصل iridescence ده أصلا؟ علشان every particle deflects كذا. طيب إيه visual effect اللي هيطلع؟ breathtaking colors emerge. Okay? ماشي، emerge يعني يطلع يبان. يبقى therefore G is the best answer super quickly. 75. The writer is considering
adding the following sentence logical ordering question to the essay. يحطها فين الراجل ده؟ زي ما حضراتكم عارفين لما بنيجي نعمل logical ordering question التريك كلها ان احنا نحاول نطلع clues, keywords, hints من السنتنس اللي انا عايز احطها. Then we match الهنتس او الكيوردز دول بالكيوردز او الهنتس اللي موجوده في الباسج to find the right place. What is the keyword or what is the hint؟ ايه الكلمة المهمة اللي اخد بالي منها هنا في السنتنس دي اللي ممكن تساعدني لما ارجع ادور في الاجابات الاربعة. مين الكلمة المهمة؟ ها بسرعة. Iridescence happens only in clouds that have three specific traits. ها مين الكلمة أو الكلمات المهمة؟ بسرعة. يلا يا شباب you need to hurry up. Come on. I would use النمبر hack. Okay. And when you use a number hack هتاخد بالك إن بيقولك هنا iridescence happens only in clouds that have three specific traits. 3 صفات محددة. طب يبقى السنتنس دي المفروض يجي وراها ايه؟ 3 صفات محددة. يبقى السنتنس دي لازم تتحط فين؟ قبل الحتة اللي فيها 3 صفات محددة. اوكي؟ A ولا B ولا C ولا D؟ 75 بسرعة جاوب. 75A 75B 75C 75D. اوكي تعال نبدأ بإيه بسرعة؟ Think of every cloud as a vast collection of wet or icy particles. For iridescence to occur, many of these particles must be roughly uniform in size and shape. B. They must also be minute, smaller than most cloud particles. Finally, بس هي دي أنا لقيتها. بص finally يبقى دي رقم 3. They must also يبقى ده رقم 2. For iridescence to occur, many of these particles must كذا. ده رقم 1. ادي 1 ادي 2 ادي 3. اوكي؟ نعم انا جبتها بسرعه بصراحه بيني وبينكم لان انا بعرف اكتب essays. اوكي؟ و I know ان maybe very few people منكم خدوا معايا ال SAT essay course زمان maybe. انما في ال SAT essay course او في ال ACT essay لو مش مطلوب منكم عاده فعشان كده محدش بياخده. We learn things like ازاي نكتب تلاتة reasons او 3 traits او 3 حاجات. بنكتب اول واحده عادي for iridescence to occur كذا. تاني واحده they also must be كذا. تالت واحده finally كذا. ف this is a very typical way of اني اقسم 3 افكار. يبقى دول ال3 افكار. طب السنتنس بتاعتنا لازم تكون موجوده فين؟ قبل ال3 افكار. طب A ولا B اللي قبل ال3 افكار؟ مفيش غير A. B في النص يبقى مش هتنفع B. يبقى A جميله وB خلاص مش هتنفع لانها في نص ال3 افكار. طب تعال نبص على C بسرعه. Its consistency that allows people to see visible sunlight is actually multiple كذا each with its own color. مفيش هنا كلمة iridescence أصلا. هو أصلا السنتنس بتاعتنا كانت بتتكلم على iridescence اللي فوق فيها هنا ما فيهاش يبقى سي غلط. طب دي But when sunlight collides with a cloud particle the component wavelength is deflected when diffraction is constant برضه ما فيهاش ال iridescence دي. يبقى الإجابة الصحيحة A. Super easy مش كده ولا إيه؟ easy ولا مش easy؟ ها Let me know في comments now easy or not. I'm gonna count till 5. I want to know easy ولا مش easy. 1 2 easy ولا مش easy. 3 4 5. عبقرة. We're done بpassage number 5 في الإنجليش. I need to know your scores. بسرعة scores. مين جاب كله صح؟ مين جاب واحدة غلط؟ مين جاب 2 غلط؟ 3 غلط؟ 4 غلط؟ 5 غلط؟ 6 غلط؟ 7 غلط؟ 8 غلط؟ 9 غلط؟ 10 غلط؟ I hope not. Let me know please في comments. أهم حاجة تبقوا فاهمين غلطاتكم ليه غلط وتبقوا فاهمين الصح كمان ليه صح مش بس الغلط. ماشي؟ Let me know في comments please. And أي حاجة غلط حلها تاني واتفرج على الفيديو بتاع كلاس تاني بكرة. I think هتفرق معاك كتير. اوكي ومعاكي طبعا. ماشي حضرات يلا هناخد بريك دلوقتي 7 minutes بحالهم. يا كتير جدا. طيب 7 minutes بحالهم وبعدين نرجع لباسج 4 reading الجزء الأول. Go super genius people.
يلا بينا يا عبقرة نشتغل مع بعض دلوقتي من امتحان ACT December 2020. آخر passage عندنا في reading passage number 4. Natural Science, passage A is from the book كذا, Thoughts and Emotions of Our Fellow Creatures. Passage B is from the essay Big Love, The Emotional Lives of Elephants. Okay, so عندنا passage عبارة عن science. And الباسج دي النهاردة is a double passage. عندنا passage A الأول and then بعد شوية عندنا passage B. Okay? Now, how do we answer passage A و B دي اللي هي double passages, paired passages? We simply do the same thing we usually do, بس هنقسم الشغل بتاعنا على مرحلتين. المرحلة الأولى هناخد passage A لوحدها. المرحلة الثانية هناخد passage B لوحدها. Then هنحل الأسئلة اللي على A و B مع بعض. So we're going to start بالquestion map hack بتاعتنا على الأسئلة اللي على passage A. So هنا بيقول لي questions 31 ل 34 passage A. Passage A most strongly suggests that in the 19th century anatomists generally believed. حلو قوي. يبقى question 31 بتقول لي في ال 19th century anatomists believed ايه. خلاص easy حلو قوي ماشي. تعال نكمل مع بعض. 32 it can most reasonably be inferred from passage A that مش عارف مين search for von Economo cells occurred last chronologically. طيب يبقى 32 هنقول Ullman ده كان بيدور على حاجة اسمها von Eck cells في which animals. Okay. ماشي. 33 فيها line number و 34 بيقول لي according to passage A, Ullman believes a clear correlation exists between a species having spindle cells and that species. ماشي يبقى Ullman correlation spindle cells. ماشي. 34 Ullman correlation علاقة يعني وحاجة اسمها spindle cells. اوكي يبقى عندي 3 أسئلة هنا من الأربعة فيهم keywords محتاج ان انا الاقي لهم citations. So that's very good. هنبتدي نقرا الباسج الأولى وكل همي اني ادور على ال3 حاجات اللي احنا شفناهم سوا دول. اوكي يا عبقرة يلا بينا. يلا بينا. Okay. يلا. Passage A by Virginia Morrell. One of the more striking discoveries in neuroscience in recent years is the finding that elephants, whales, great apes, and humans all possess a peculiar kind of brain cell. These neurons were first discovered in human brains in the 19th century. كان في سؤال عن 19th century. Okay? طيب 19th century يبقى 31 line 5 ماشي شكلها كده so far line 5 إلا لو جت تاني حتة ال 19th century دي. Okay? And were named von Economo cells after the Romanian مش عارف انطق الكلمة دي anatomist Constantine von Economo, who identified them. At first, these spindle-shaped neurons were touted as the cells that make us human because they're connected to our feelings of empathy. غالبا هي دي الحتة اللي هو يقصدها لأنه قال لك الاناتوميستس اللي هو زي الراجل ده بتوع 19th century كانوا فاكرين ايه. Because they're connected to our feelings of empathy, love, emotional suffering, and sociality. Then, in 1999, 2 other researchers, Fulan, scientist named Hack, spotted von Economo cells in the brains of all of the great apes. Others recently found them in monkeys. كان في سؤال عن ال animals. Von Economo cells في ال animals صح؟ طيب يبقى لك هنا ايه في 1999 apes و monkeys. Ullman has searched without luck for the cells in more than 100 other species from sloths to platypuses. So it was big news when in 2007 he discovered spindle cells in the brains of whales, dolphins, and elephants. But it was a puzzling discovery too. Why should such a disparate group of animals have specialized cells? So مبدئيا آخر واحد chronologically زي ما قال هيبقى 2007 اللي هم whales, dolphins, elephants يعني line 17 تقريبا يبقى line 17. We are good شباب خلصنا 2 منهم. Okay, let's move on.
From an evolutionary point of view, it's not surprising that primates and humans have von Economo cells, since we are in the same lineage. But primates and humans haven't shared an ancestor with whales or elephants since about the beginning of the mammalian lineage, some 60 million years ago. It seems that cetaceans and elephants evolved their spindle cells independently. What factors would produce such emotionally specialized brain cells? Allman thinks part of the answer lies in the size of the animal's brains. Most species that have spindle cells also have larger brains. هي دي. فاكرين كان عندي هنا واحدة. خدوا بالكم انتوا في الامتحان لما تكتبوا الكويستشن ماب هاك بتاعنا اللي هم الثلاث اسئله اللي هنكتبهم تحت دول بالاخضر، بتبقوا انتوا كاتبينهم على ورقه او على البورد، بيفضل قدامكم طول ما انتوا بتحركوا الباسج. هنا انا ما عنديش كده. هو actually I can actually do it. I can make some kind of زي sticky note كده، ورقه بوكس كده، ويقعد يطلع وينزل معانا واحنا بنقرا الباسج. Yeah, I might do that. Okay, I'm not sure how, but I think I can. So المهم انت بيبقى قدامك so you can always remind yourself انت بتدور على ايه وانت بتدوري على ايه في الامتحان. Okay, that's really important. So anyway, هنا احنا عندنا حتة ان Allman بيقول ان في correlation، يعني علاقة ما بين السبندل سيلز وايه. الحتة اللي انا لسه هقراها دلوقتي دي بتقول ان في علاقة. بص، most species that have spindle cells also have notably large brains. يبقى دي العلاقة ما بين الحاجتين، ان large brain مع السبندل cell. Von Economo cells are always found in two regions of the cortex associated with emotionally charged visceral judgments, such as deciding whether a fellow animal is suffering. And part of the answer lies in the size of the spindle cells. They are unusually large, enabling them to act like high-speed circuits, fast-tracking information to and from other parts of the brain, while bypassing unnecessary connections. These are the kind of cells, Allman argues, that would be especially useful to an animal living in a complex society, a society in which making accurate, intuitive decisions about another's actions or facial or vocal expressions is crucial for your families and your survival. Okay, Shabab, let's go super fast. Passage A, question 31. Most strongly suggests that in the 19th century, anatomists, 19th century anatomists, line 5, generally believed our feelings of empathy, love, and sociality were not part of what makes us human. Von Economo cells existed only in the human brain. The spindle-shaped neurons that von Economo identified shouldn't be named for him. أكيد دي غلط، مش المفروض نسميها على اسمه، محدش قال كده. It was crucial to search for von Economo cells in a variety of animals. بسرعة. 31A, 31B, 31C, 31D. Come on guys. Okay, احنا قلنا هي هتبقى around line 5. These neurons were first discovered in human brains in the 19th century and were named von Economo cells after Fulin, who identified them. At first, these spindle-shaped neurons were touted as the cells that make us human because they're connected to our feelings of empathy, love, emotional suffering, and sociality. Okay, هي دي. الإجابة B. Von Economo cells existed only in humans. Okay? طيب لو انت بقى شاكك في نفسك and don't forget that please عبقرة. We've been learning so many skills and so many hacks together من أول ما بدأنا في level 1. You have to use التولز اللي عندكم دي especially لما تكونوا محتاسين في الامتحان. يعني لو أنا في الامتحان فاهم الباسج 100% وفاهم الإجابات 100% وكل حاجة عندي واضحة جدا, you don't need to use skills and hacks if you don't want to. بس when you have a certain amount of لخبطة in your brain, then you need to use الحاجات دي. So, what are you talking about, Mr. كريم? بص يا عبقري, بص يا عبقرية. الإجابة إيه بتقولك our feelings of empathy, love, and sociality were not part of what makes us human. B. Von Economo cells existed only in the human brain. يبقى A و B دول مالهم opposites. طب طالما في إجابتين opposites يبقى يمكن واحدة فيهم تكون صح. طب ارجع للسايتيشن, هو كان بيتكلم على human. أيوة طبعا. طب كان بيقول إيه؟ إن دي حاجة موجودة بس عند الهيومنز. ماشي؟ والباقي extra information ما فيهمش حاجة صح. 32 بسرعة. It can most reasonably be inferred from passage A that Allman's search for von Economo cells in which of the following animals occurred last chronologically. Okay, السؤال ده سهل جدا. احنا already حاطين له line 17 تقريبا as a citation. I'm going to count till 5 and then I will ask you, super people, for your answers. 1, 2, 3, 4, 5. 32 Mina is F, 32G, 32H, 32J.
Yes, the answer is G. لو بصينا هنا اهي بيقول لحضرتك وبيقول لحضرتك كان line 17 there it is 2007 he discovered spindle cells في الويلز والدولفينز والelephants. يبقى الإجابة الصح يا whales يا dolphins يا elephants. الوحيدة اللي موجودة منهم dolphins. 33. The main point of the second paragraph من 21 ل 29 is that. طيب تعال نبص على الإجابات بسرعة الأول. At the beginning of the mammalian lineage, primates and humans shared ancestors with whales and elephants. ولا primates and humans are in the same lineage. ولا some animals seem to have been able to develop von Economo cells independently from primates and humans. ولا von Economo cells can be described as emotionally specialized brain cells. مبدئيا شباب I would say ان C و D في ما بينهم similar answer choices علشان الاتنين بيتكلموا على ال von Economo cells. صح. وانا اصلا عارف ان الباراجراف ده paragraph 2 والباسج كلها على بعضها actually بتتكلم على von Economo cells. So the main point المين idea بتاعت اي حاجه في الباسج دي عاده هتكون بتتكلم عن von Economo cells. ف that's a good way to guess. انما I don't want you to guess. مين عايز ايه؟ مين عايز B؟ مين عايز C؟ مين عايز D؟ اوكي تعالوا نبص. 21 ل 29 بصوا كان بيقول ايه. From an evolutionary point of view, it's not surprising that primates and humans have von Economo cells. ليه؟ علشان عندنا نفس lineage. But primates and humans haven't shared an ancestor with whales or elephants since about the beginning of the mammalian lineage. It seems that ده وده evolved their spindle cells independently. What factors would produce such emotionally specialized brain cells? يبقى هشرحها بسرعة. مش حاجة غريبة ان نلاقي ان البرايميتس اللي هم القرود مثلا والبني ادمين عندهم نفس السيلز لان القرود والبني ادمين فيهم حاجات كتيرة common عندهم نفس اللينيج. اوكي. انما الويلز والاليفنتس دول ما عندهمش نفس اللينيج زي الهيومنز والبرايميتس. طبعا هنا بيقول لك since the beginning of the mammalian lineage يعني كانه بيقول لك يعني من ساعه ما ربنا خلق اي حاجه يعني فقبليها ما كانش فيه حاجه فربنا خلق الحاجات كلها فكله بدأ من الصفر يعني. انما they don't share a common lineage. اوكي. طيب يبقى ده معناه ان في حيوانات زي الاليفنتس وزي الويلز عندهم السيلز دي von Economo cells بطريقه independent بطريقه مختلفه بطريقه مستقله. What is the main idea? It has to be C. Some animals اللي هم الويلز والelephants seem to have been able to develop von Economo cells independently from primates and humans. جميلة C. طب تعال نبص على دي. Von Economo cells can be described as emotionally specialized brain cells. ايوه صح ده كان قايل كده مستر كريم برافو عليك دي ممتازة جدا. اسمها ايه؟ part. وانا هنا بتكلم على ايه؟ على المين point of the second paragraph. يبقى دي غلط لان دي بتتكلم على part صغيرة قوي. طب ايه؟ At the beginning of the mammalian lineage, primates and humans shared ancestors with whales and elephants. Maybe. I'm not sure من المعلومة دي مش فاهمها قوي بس I know it's a part ما هياش الحاجة الأساسية. Primates and humans are in the same lineage. Why not? قالها فعلا part. طب ما تنساش ان في حاجة مهمة جدا. انا بدور على المين بوينت مش بقول لك ايه الحاجه اللي اتقالت في الباسج. اتقال في الباسج ان البرايميتس والهيومنز عندهم نفس اللينيج. صح ممتاز. هل ده الهدف الاساسي من باسج من باراجراف 2؟ نو. امال الهدف ايه؟ انه يقول لي ان البرايميتس والهيومنز زي بعض دي سهله احنا عارفينها. انما في حيوانات تانية غريبه زي الويل والاليفنت ازاي حصل الكلام ده؟ اكيد في حاجه اندبندنت وحاجه غريبه حصلت. اوكي يلا اخر واحده 34. According to passage A, Ullman believes a clear correlation exists between a species having spindle cells and احنا already كنا جبناها قبل كده اللي هي كانت brain size. الوحيدة اللي فيها brain size مين؟ H. اوكي اهي بصوا احنا جايبينها هنا فوق. Ullman correlation بتاع السبندل line 31 اطلع فوق 31 اهي there you go. Lies in the size of the animal's brain.
Most species that have spindle cells also have large brains. ماشي؟ super easy والباقي كله هيبقى extra information ما تقلش خالص. اوكي يا عبقرة؟ اوكي يا عبقرة؟ اوكي يا عبقرة؟ اوكي يا عبقرة. So كده خلصنا passage A بالأسئلة بتاعتها. Now we should do the exact same thing for الأسئلة بتاعت passage B اللي هم 1 2 3 3 أسئلة and then هيبقى عندنا 3 أسئلة تانيين common على الاتنين. Super easy يا شباب. Super easy يا شباب. Okay. Passage 4 reading الجزء الأول is done and you are super geniuses. I hope you like the passage. It's nice, fun, easy, simple. I think so. مش كده؟ Okay. I hope you like the passage دي. We're gonna take a short break دلوقتي 5 دقايق إن شاء الله وبعد كده هنرجع على طول على الجزء الثاني من reading passage دي and then we're done بالpassage دي النهارده. Make sure to write notes. Comments بتاعتكم لازم تبقى double, triple ما كانت في الجزء الأولاني من الحصة بتاعتنا النهارده. So super comments, work hard. I want to see your super notes when we're done. Passage 4 reading, let's start super عبقرة geniuses.
يلا بينا يا حضرات ندخل على passage B. يلا هنعمل زي ما عملنا في الباسج اللي فاتت ونعمل question map hack بسرعة if we have something to map based on passage B lines كذا. لا دي فيها line numbers. 36 فيها line numbers. Oops. طيب 37 the author of passage B criticizes the conclusion that if humans feel a particular emotion than animals. ماشي. يبقى ما عنديش غير واحدة هنا so far اللي هي passage B. الauthor بتاع passage B criticize conclusion in if humans feel كذا then animals كذا. اوكي ماشي بس كده. تعالوا نقراها بسرعة super fast. طب معلش ابص بس على حاجة هنا. Based on passage B, how does the passage author feel about the trend in the academic study of animal behavior? لا دي فيها line numbers مظبوطة. طب اللي بعديها which of the following statements would be the clearest example? اوكي لا خلاص كلهم فيهم line numbers يبقى there's nothing else ندور عليها غير حتة author criticize فكرة ان لو humans feel مش عارف ايه بل animals feel مش عارف ايه. اوكي يلا بينا نقراها سوا بسرعة. Now, if you look here في بداية الباسج يا عبقرة هتلاقوا ان في كلمة هنا محطوطة بالايتاليكس كده and الكلمة دي فيها definition وراها. Now دي بتيجي في ال ACT وبتيجي في ال SAT على اساس ان بيكون في كلمة مهمة لفهم معنى الباسج وهي كلمة غير معتادة scientific word أو حاجة زي كده حاجة مش طبيعي إنك أنتوا تعرفوا معناها فبيديك definition ليها في البداية. أوكي now you don't have to تحاولوا تفهموا definition you don't have to تحفظوها أو حاجة بس take a quick look عليها في البداية you might it might help you وانتوا بتقروا الباسج. اوكي now sometimes هتيجي في الأول زي هنا كده and sometimes ممكن تيجي في آخر الباسج خالص. يلا بينا. Anthropomorphism, okay, is the attribution of human motivation, characteristics, or behavior to animals, أو inanimate objects or natural phenomena. طيب في شوية vocabulary هنا مهم. Attribution معناها إنك أنت تدي حاجة لحاجة تانية. اوكي انك انت نقولها ازاي دي تنسب. اوكي بالعربي attribution يعني تنسب. خدناها قبل كده في الفوكابولري ووردز بتاعتنا ماشي. باللغه العربيه تبقى ايه تنسب. اوكي الهيومن موتيفيشن النيه بتاعت الهيومنز او هيومن كاركترستيك صفات البني ادمين زي الحزن والفرح وكده او human behavior حاجه البني ادمين بيعملوها. تنسب الصفات البني ادميني دي للحيوانات inanimate objects. inanimate يعني not alive. اوكي يعني تقول مثلا ايه الكرسي زعلان قوي ان احنا قاعدين عليه كل ده ماشي تشخيص يعني ده اسمه anthropomorphism or natural phenomena. اوكي فتقول مثلا الرعد بيزعق بصوت عالي. طبعا هتقولي اي مستر كريم ما ده اسمه تشخيص ده في البلاغه. لا ما هنا this is science. اوكي احنا مش بنتكلم على المعنى كبلاغه كبوتري personification هيبقى اسمه في البوتري مثلا. no احنا بنتكلم هنا على ان في الساينس في فرع من الساينس اوكي في الانثروبولوجي بنسميه anthropomorphism بمعنى ان احنا بندي صفات usually attributed الصفات دي للبني ادمين بس بننسب الصفات دي كمان لحاجات غير البني ادمين. and this is something بندرسها هنا and you'll actually see ازاي في الباسج ده بيتكلموا على الانثروبومورفيزم ده. اوكي يلا. In establishing the study of animal behavior as a science, it had originally been helpful to make anthropomorphism a word that raised a red flag. ومعلش نوقف بس هنا ثواني because I just remembered something مهمة. فاكرين يا شباب كنت قبل كده مع most of you some of you كنت بعت لكم فيديو اللي انا كنت عملته اللي هو اسمه self study وقلت لكم عليه حتى في الكلاس وقلت لكم كنت لابس نفس التاي ومش عارف ماشي. الفيديو ده بتاع self study ده and you probably can see it now. المهم من ضمن الحاجات اللي انا قلتها فيه وقلتها في الكلاس النهارده وهقولها تاني كتير هي فكره ان حضراتكم تقروا تحبوا ان انتوا تقروا
حاجه من real SAT او ACT level زي الباسج اللي احنا بنقراها، يعني حاجه من امتحان بجد علشان يبقى الليفل بتاعها مظبوط. and you show جواك شويه interest صغيرين في الموضوع. build upon الانترست ده by watching or reading more about it. فمثلا الانثروبومورفيزم ده هنقراه دلوقتي وهنلاقي ان هو حاجه very interesting، ان الحيوانات بيفكروا زينا، ان القطط والكلاب دول بيعيطوا وبيضحكوا وبيلعبوا، والله دول زي البني ادمين. اول مره افكر فيها بالشكل ده، دايما فاكر ان الانيمالز دول ما عندهمش feelings كده زي البني ادمين قوي وبتاع. واحد تاني يقول لك لا طبعا انا عندي في البيت عندي بات، عندي قطه، عندي كلب، عندي بتاع. طبعا اللي بيعيط وبيزعل وبيغير That's very interesting. طيب تعال نقرا الباسج دي ونحاول نفهمها شويه. خلصت قريت الباسج، هدخل بقى على يوتيوب واعمل سيرش على كلمه ايه anthropomorphism دي، واتعلم اكتر عن ايه هو الانثروبومورفيزم. اوكي، هتلاقي كلمه هنا كلمه هنا، هتبتدي تحسن الانجليش بتاعك، تحسن الفوكابولاري بتاعك، تحسن الجنرال نوليدج بتاعك وبتاعك، and this will definitely help you out لما تدخلوا امتحانكم اللي جاي. so اوعوا تهملوا النقط الصغيره دي اللي بتلاقوها في وسط القرايه. they are super super important. ماشي. A word that raised a red flag. But as lesser intellects followed the Nobel Prize winning pioneers, anthropomorphism became a pirate flag. طيب هنا في اتنين expressions ما لهمش دعوة بأي حاجة، بس يعني I think you should know them. They're interesting، ممكن ينفعوكم بعد كده. When something that raises a red flag يعني بترفع علم أحمر. الريد فلاج معناه إن في حاجة هنا غلط. ماشي، عاملة كده زي الكارت الأحمر بتاع الكورة. لما بيكون في a red flag في حاجة معناها ان الحاجه دي فيها حاجه غلط، فيها حاجه خطر، في مشكله. ف something that raises a red flag معناها الحاجه دي مالها فيها مشكله، الحاجه دي بتسبب مشكله، الحاجه دي عليها كلام، خد بالك. فالكلمه دي كانت بتعمل ايه؟ red flag. ايه ده؟ دي الكلمه العيب بقى اللي هم هيقولوها بقى، يعني الساينتست ما بيحبوهاش قوي. طيب بعد كده هنا عندنا the Nobel Prize winning pioneers. الانثروبومورفيزم بقى بدل ما كانت ريد فلاج it became a pirate flag. البايرتس اللي هم القراصنة، القرصان، البايرتس زي Pirates of the Caribbean كده. فبايرت فلاج ده العلم اللي بيحطوه على المركب بتاعة البايرتس. فلما اي مركب في البحر تشوف مركب جاية عليها العلم بتاع البايرتس يعرفوا ان هم كده ايه؟ في خطر، ان المركب دي جاية تهاجمنا، جاية تسرقنا، جاية تقتلنا. فالكلمة دي كانت بتريز ريد فلاج، يعني الناس ما بتحبهاش، بتخاف منها، بتزعل منها. بعد كده اصبح الموضوع فيه خناق. يبقى واضح ان في ناس كتيره مش عاجبها موضوع ال انامو بروبلم، مش عارف ايه ده. اوكي ماشي، يلا بينا. If the word was hoisted and attack was imminent, you wouldn't get your work published, and in the academic realm of publish or perish, jobs were at stake. Even the most informed, insightful, logical inferences about other animals' motivations, emotions, and awareness could wreck your professional prospects. يبقى basically الساينتستس اللي كانوا بيتكلموا على الموضوع ده وبيحطوا الانثروبومورفيزم ده في وسط الابحاث بتاعتهم، كانت الابحاث دي بتتلغي ومحدش بيقراها وبيتهاجموا وبتاع، علشان هم مش عاجبهم الساينتستس عامه، مش بيحبوا الموضوع ده، مش مقتنعين بيه قوي، فبالتالي صعب قوي ان انت تتكلم فيه. But what is a human emotion? When someone says you can't attribute human emotions to animals, they forget the key leveling detail. Humans are animals. Human sensations are animal sensations. Inherited sensations using inherited nervous systems. يبقى البني آدم is an animal. والsensations اللي عنده، الأحاسيس اللي عنده هي اللي هتبقى موجودة في بقية الانيمالز. All of the emotions we know of just happen to be emotions that humans feel. So simply deciding that other animals can't have any emotions that humans feel is a cheap way to get a monopoly on all of the world's feelings and motivation. People who've systematically watched or known animals realize the absurdity of this, but many others still don't. The dilemma remains, wrote author مش عارف مين, how to get an accurate understanding of the animal's nature and, if appropriate, emotions without imposing on them assumptions born of a distinctly human understanding of the world. طيب مبدئيا هنا يا شباب I think ان احنا قربنا على الحتة دي. السؤال هنا كان بيقول ايه؟ ان الauthor criticizes الconclusion ان if humans feel كذا then animals ايه. فغالبا
هي الحته دي هنا، فانا مش هكتب اللاين نمبر لان مش عارف فين بالظبط، بس it seems ان هي بتتكلم الاوثر هنا على فكره ان الهيومن عنده احساس معين، يبقى اكيد الانيمال ما بيحسش كده، لان ده احساس بيجي للهيومنز بس. هو ده الحاجه اللي هي بتنتقدها او شايفه انها غلط. طيب تعالوا نكمل. But tell me, what distinctly human understanding hampers our understanding of other animals' emotions? Is it our sense of pleasure, pain, hunger, frustration, self-preservation, defense, parental protection? We never seem to doubt that an animal acting hungry feels hungry. What reason is there to disbelieve that an elephant who seems happy is happy? يعني لو انت شفت animal وحسيت من نظرته انه هو جعان، فانت مقتنع انه هو جعان. يعني القطة دي شكلها جعانة، هديها اكل. طب لو لقيت elephant وانت شايفه بيضحك، ليه ما تقولش ان هو سعيد؟ لا، ما ينفعش، البني ادمين بس هم اللي بيحسوا بالسعادة. اشمعنى بقى؟ تمام؟ We can't really claim scientific objectivity when we recognize hunger and thirst when animals are eating and drinking, exhaustion when they tire, but deny them joy and happiness as they're playing with their children and their families. يبقى إذا كان الانيمال احنا متأكدين انه بيجوع وبيعطش وبيتعب ومحدش عنده أي يعني لبس في الموضوع ده، طب ليه ما تقولش انه كمان بيفرح لما بيلعب؟ ليه ما تقولش ان هو بيبقى سعيد لما يشوف ولاده؟ ليه ما تقولش ان هو بيبقى زعلان لما صاحبه يمشي ويسيبه؟ طيب make sense. Yet the science of animal behavior has long operated with that bias. Bias يعني انحياز، انك تبقى منحاز ل one side. And that's unscientific. In science, the simplest interpretation of evidence is often the best. Okay? يلا بينا نحل يا عبقر. السؤال الأول, based on passage B, how does the passage author feel about the trend in the academic study of animal behavior that is described 49 ل 57؟ طيب احنا لسه قاريينها كويس، ف 49 57 دي اللي هي ايه؟ اللي هي الحتة دي. خلاص احنا لسه قاريينها، اللي هي حتة ايه؟ انك لو جبت سيره الانابومورفيزم ده محدش هينشر لك الابحاث بتاعتك، والناس كلها هتهاجمك وهيقولوا انك انت بايرت، فهيدافعوا عن نفسهم ضدك وحاجات زي كده. يبقى هي حاسه بايه؟ او هو سوري انا عمال بقول عليه هي، معرفش ايه. He strongly disapproves, he is ambivalent, he reluctantly approves, he enthusiastically approves. حلو قوي قوي قوي. Disapproves negative, approves positive, approves positive, ambivalent يعني neutral يعني محايد، ولا كده ولا كده. يبقى دي اسمها positive negative hack. ايه رأيكم يا شباب؟ الauthor كان سعيد ولا كان زعلان بفكرة ان الكلمة دي كلمة عيب ولما حد بيشوفها بيهاجم وان ما فيش ابحاث؟ definitely negative، والوحيدة اللي negative مين؟ A. اوكي؟ نعم ممكن يجي حد يقول لي بس مستر كريم الإجابة A فيها strongly، دي too extreme. Yes صح عندكم حق، and too extreme is usually wrong unless the author is too extreme in the passage, and the author هنا is too extreme، هو رافض بشدة الموضوع ده. Okay? Plus إن دي الوحيدة اللي negative, so we don't have any other choice. 36. Based on the last paragraph of passage B, which of the following statements would be the clearest example of the simplest interpretation of evidence؟ ماشي سهلة دي. Line 88. The simplest interpretation اهي. In science, the simplest interpretation of evidence is often the best. Okay. 36, I'll count till 5, then I'll take your votes. 36, 1, 2, 3, 4, 5. مين عايز F؟ مين عايز G؟ مين عايز H؟ مين عايز J؟ Come on, guys. Hurry up. Yes, super people. تعال نبص. Parental protection is most advanced and human-like emotion. That is the most advanced and human-like emotion that animals can feel. Most advanced, دي فيها too extreme. خليها. When animals seem frustrated, in a frustrating context, the animals are feeling frustration. هي دي. مش فاكرين لما هو قال في الباسج ان لو انا شايف ان الانيمال اللي شكله hungry اكيد hungry، والانيمال اللي شكله عطشان اكيد عطشان، يبقى بالتالي الانيمال اللي شكله سعيد اكيد سعيد، اهي الانيمال اللي شكله frustrated اكيد frustrated، يبقى دي جميله. An animal that seems hungry
might not be hungry. لا دي كده contradiction. J. Humans' own emotions interfere with the ability to assess emotion in animals. يعني الايموشنز بتاعتنا بتخلينا ما نقدرش ان احنا نشوف الايموشنز بتاعت الانيمالز. I think it's extra. Okay. هي كانت سألت at some point سؤال ايه الحاجة الهيومن اللي بتخلينا ما نشوفش الانيمالز مثلا، بس that's not المعنى بتاع ال simplest interpretation of evidence. يبقى G فعلا احلى واحدة. طيب F. parental protection. هو جاب سيرة ال parental protection كنوع من الاكزامبلز وقال انه human like وكل حاجة، بس هل حد قال انه the most advanced and human like؟ No. Too extreme. Okay. 37. The author of passage B criticizes the conclusion that if humans feel a particular emotion then animals مالهم. ها بسرعة. 37A B C D. Yes. بص بقى وركز قوي قوي قوي. Can't have that emotion, must have that emotion. الاتنين دول super opposites. So even لو أنا مش فاهم قوي I think I would eliminate الاتنين دول and choose واحدة من C أو D بسرعة. Okay? Now تعال نبص على A و B بس نخلص منهم الأول. الauthor criticize مش عاجبه إن humans feel a particular emotion يبقى animals won't be able to recognize that emotion in humans. يعني لو الهيومن سعيد الانيمال مش هياخد باله ان الهيومن سعيد؟ محدش قال كده خالص، دي فيها confusion وفيها extra information. Completely wrong. طيب B. animals will want to learn how to have that emotion. يعني لما القطة تشوفك مبسوط هتبقى نفسها انها تتعلم ازاي تبقى مبسوطة زيك. Nobody said anything like that. يبقى فعلا الإجابة C أو D. طيب الauthor criticizes يعني مش عاجبه ان نقول ان الانيمالز ما ينفعش يبقى عندهم ايموشن زي البني ادم، ولا مش هيعجبه ان احنا نقول ان الانيمالز لازم يبقى عندهم ايموشن؟ مش هيعجبه اللي بيقول ان الهيومن عنده ايموشن يبقى الانيمال ما ينفعش يبقى عنده الايموشن دي. ده الحاجه اللي مش هتعجبه. اوكي ماشي. الوردنج بتاع السؤال يعني غلس شويه. بس I think you guys get it, and if you don't please read it one more time and watch this part after we're done إن شاء الله. يلا دلوقتي عندنا أسئلة بقى about both passages and these can seem really scary. الأسئلة اللي على both passages مع بعض، بس actually من خبرتنا يا شباب، من خبرتكم كده we know إن إحنا if we did really well في الاتنين passages الأولانيين when we come to the questions اللي هم الcommon دول there's a big chance إن إحنا we do very well لو ركزنا شوية. So يلا let's do this. Which of the following statements best captures a key difference in the way the passages explore the link between human and animal emotions؟ يبقى عايز الديفرنس، الفرق ما بين الاتنين passages في حتة ال emotions دي. اوكي مين عايز F؟ مين عايز G؟ مين عايز H؟ مين عايز J؟ F. Passage A focuses on neuroscience. هل passage A اتكلمت عن neuroscience؟ Yes. von Economo cells والneurons والspindle like مش عارف ايه. Whereas passage B focuses on the observation of behavior. behavior اللي هو مين؟ الانيمال جعان، الانيمال عطشان، البني ادم سعيد، الانيمال زعلان. صح. يبقى F is super. G. Passage A focuses on 19th century research. دي كده مالها part. دي كده فيها confusion بيلخبطني. الباسج الأولانية اتكلمت فعلا عن 19th century research بس في حتة صغيرة قوي قوي. Passage B focuses on current research. لا، ده الفرق ما بينهم، ان passage A بتتكلم عن حاجات قديمة و passage B بتتكلم عن حاجات جديدة. لا. Passage A focuses on survival drives where passage B focuses on familial bonds. Now كلمة survival وكلمة familial دول الاتنين parts في الاتنين passages. J. Passage A focuses on anecdotal evidence, whereas passage B focuses on one extensive study. ايه رأيكم؟ هل passage A كان فيها anecdotal evidence؟ anecdotal يعني evidence جاي بالقصص. يعني أنا كنت ماشي في الصحراء أول امبارح وبعدين الجو كان سخن جدا وكنت عطشان قوي
والرمله كانت سخنه، فاكيد بقى الرمله بقى بتمتص الحراره بقى جامد، واكيد مفيش ميه بقى في الصحراء بقى. ده اسمه anecdotal evidence. اوكي، مش ان احنا عملنا دراسه فعليه وقسنا وبتاع. هل passage A كان فيها كده؟ مش قوي، no. طب passage B كان فيها one extensive study، دي فيها ايه؟ number hack. هل الباسج بي كانت بتتكلم على one study فعليه واكستنسيف، يعني طويله كبيره مليانه؟ لا خالص، extra information. اوكي، دي كانت بتتكلم عامه على ان ليه لا ندرس الموضوع ده، ليه يعني عيب ان احنا نقول الكلام ده. ما كانش في one study خالص. 39. Which of the following statements best captures one difference؟ هنا نفس السؤال مستر كريم، ده نفس الحاجة بالظبط، برضو بيقول لي differences. لا بس أنا عايز هنا إيه؟ one difference in the purposes of passage A and B. يبقى عايز الفرق في ال purpose، في الهدف. أوكي؟ مش فرق في الباسج نفسها أو في كتابتها، no، فرق في الهدف من الباسج. passage A aims to bluntly، يعني صراحة، أوكي، بشدة، بوضوح، correct readers' assumptions, while passage B aims to confirm readers' assumptions. يعني ايه readers' assumptions يا شباب؟ يعني الافتراضات بتاعة الريدر. هو passage A أو B كانوا بيحاولوا إن هم يأكدوا أو يلغوا، يصلحوا الافتراضات بتاعة الريدر؟ No، ملهاش علاقة. extra information completely. اوكي، يلا هديكوا تايم وتقولوا لي انهي اجابه بي او سي او دي. 1 2 3 4 5 39 بي، 39 سي، 39 دي. طب في حد كان عايز A؟ Come on, let me know في الكومنتس. شباب wake up, we're almost done. Okay. Passage B aims to urge readers to action. Call to action زي بتاعت الهيستوري وكده. هل passage A كانت عايزة البني آدمين يعملوا أي حاجة؟ No way خالص. passage A كانت بتتكلم عن ان في different types of cells موجوده في animals مختلفه، وان الويلز والelephants عندهم، بس ما كانتش طالبه حاجه من this is a science passage. يبقى دي ممكن تقول عليها science hack. science hack مش هيبقى فيها call to action. اوكي، يبقى دي غلط خالص. You don't have to read the rest. Passage A aims to present two opposing viewpoints for readers to evaluate. Number hack. هل passage 2 كانت بتدينا وجهتين نظر عكس بعض؟ No. passage A قالت ان زمان كانوا فاكرين ان بتوع الفان ايكونومو سيلز دي موجوده بس في الهيومنز، بعد كده اكتشفوا انها موجوده في انيمالز تانية، بس ما كانوش حاجتين عكس بعض، ما كانوش بيتخانقوا. برضو نقدر نقول عليها science hack. طيب هنا passage B aims to entertain readers، عايز يسلينا، عايزنا نضحك ونهزر؟ لا طبعا، extra. اوكي، يبقى الاجابه الصح اكيد دي. Passage A aims to inform readers about a recent finding. اللي في 2007 ولا مش عارف ايه اكتشفنا كذا. Passage B aims to challenge readers with a bold argument. ايه البولد argument بتاعته يعني بتاعت passage B؟ ان احنا ليه ما ندرسش الايموشنز بتاعت الانيمالز؟ ليه الموضوع ده دايما بيتهاجم؟ ما هم الانيمالز كمان بيحسوا زينا، ما هم الانيمالز عندهم كذا. هو ده البولد argument بتاعها. اوكي، number 40، اخر واحده يا شباب. I'm gonna count till 7, then I will take your super votes because you are super people. 41 2 3 4 5 6 7. The passage is provide the clearest evidence that which of the following people, ثانية واحدة, which of the following people performs work that is grounded in hands-on scientific research. طيب اللي ما يعرفش يعني hands on، يعني I think it's pretty clear يعني if you don't know معناها. hands يعني ايدين، صح؟ so hands on يعني حاجة بتعملها بإيديك، بس مش شرط تكون بإيديك فعلا، ما معناه انك انت موجود في الحاجة، يعني you're actually doing something. بتفتح حاجة، بتصور حاجة، بتقيس حاجة، بتكتب حاجة، مش قاعد بتفكر كده وخلاص عمال بتتأمل. no you're actually doing حاجة بإيديك. ماشي، زي ما يقول مثلا ايه، اصل ده ايده في السوق، اصل ده ايده في الشغلانة دي. اوكي، معناها كده. طيب
أنهي نوع من أنواع ال people في both passages بيعملوا work that is hands-on scientific research، يعني بيعملوا أبحاث scientific فعلية بإيديهم وبيقيسوا وبيصوروا وبيعملوا حاجات يعني actual research. الأوثر بتاع passage A، الأوثر بتاع passage B، ومبدئيا الاتنين دول غلط. ولا الأوثر كان بيقول أنا بعمل، ولا الأوثر بتاع A ولا B بيقول أنا بعمل. ما كانش فيها personal hack، يبقى الأوثرز مش هم اللي بيعملوا أي حاجة بإيديهم. طيب الراجل اللي اسمه ألمن اللي موجود في passage A، ولا نيكول اللي موجودة في passage B؟ طيب ألمن بتاع passage A ده اللي كان بيقول إيه؟ إنه قاعد يدور على الفان ايكونومو سيلز دي في 100 different types of animals، وإنهم اكتشفوا إن الفان ايكونومو سيلز موجودين جوه البرينز بتاعة الويلز والإليفنتس. طيب معلش، هو ألمن عرف منين إن السيلز دي موجودة جوه البرين بتاع الإليفنت؟ أكيد عمل جراحة على البرين بتاع الإليفنت وفتحها ودور فيها، أكيد عمل MRI، أكيد عمل X-ray، أكيد صح، يبقى ده hands on. طب نيكول بقى دي اللي هي بتاعت باسج بي دي كانت بتقول لنا ايه؟ كانت بتقول لنا ليه لما نشوف قطة سعيدة نقول انها مش سعيدة؟ ليه لما نشوف كلب جعان نقول ان هو جعان؟ هل دي عملت اي حاجة بايديها؟ نو، كانت عمالة بتدردش وبتفكر وبتتأمل. يبقى H is the best answer and you are geniuses. Okay, we are done بالباسج العظيمة دي. and عقبال ما اكتب لحضراتكم الهومورك الغريب اللي هقول لكم عليه النهارده، هومورك غريب جدا، very very detailed، في كلام كتير قوي. I want you to first write for me please السكورز بتاعت حضراتكم. What are your scores؟ بسرعة، hurry up guys. scores في reading passage. come on. مين جابها كلها صح؟ طب اضحكوا عليا وقولوا لي جبناها كلها صح، ولا اقول لكم؟ ولا اضحكوا عليا، مش هتفرق. يلا hurry up let me know. اوكي ماشي، keep it coming. بصوا بقى، الهومورك بتاعكم النهارده عباره عن جزئين. الجزء الاولاني you will send me a summary of all level X hacks. يعني ايه level X hacks؟ يعني في level 1 في level 2 في level 3 و 4 بناخد hacks، بناخدهم كجزء من المنهج او بناخدهم واحنا بنحل مع بعض. دول ماليش دعوه بيهم دلوقتي، ذاكروهم واحفظوهم وانتوا بعتهم لي قبل كده. بعد level 3 و 4 في level X، في ناس حضرت معايا level X 5 6 7 حصص، في ناس حضرت معايا level X 3 4 5 6 شهور. عايزكم تجمعوا لي كل واحد فيكم كل الهاكس اللي اتكتبت في level X، خاصة اللي في ال ACT passages أو tests اللي عملناها في الفترة الأخيرة، زي passage النهاردة وزي بتاعت يعني the one before and the one before. مش كلكم بادئين في نفس الوقت، مش كلكم بتاخدوا نفس الحاجة، so if this doesn't make sense to you it's fine. بس for most of you اللي حضروا معايا level X I need to see الهاكس بتاعتكم in a summary nice and neat متجمعين. احنا بنبقى كاتبينهم على الورق بتاع الامتحان نفسه، so having it متجمعة is good for you عشان تذاكروا and it's good for me علشان اتأكد ان انتوا كاتبين الهاكس دي كلها. اوكي يا شباب، so I need a summary. number 2 بقى الهومورك الغريب بقى جدا اللي هو nothing else. ما تحلليش اي حاجة ان شاء الله. in our next classes هبقول لكم هنحل ايه and we might do some kind of quiz or something, we'll see. So nothing to حل for next class, just send me a summary of all level X hacks. يا geniuses please خليكوا geniuses، ما تغيروش رأيكم، خليكوا geniuses وذاكروا واقروا كتير and don't forget اتفرجوا على الفيديو بتاع